ethetha nejongwana enguTimothy nayise ngobuso elizweni uPawulos wenjenje uthi ukwaneliseka kuhamba kunye nobuthixo. Ngamanye amazwi oba ngumKristu kuhle kokuba waneliseke. Kwaneliseka ke kunezinto ezimbini. Likhona icala elingelihlanga kanti likhona necala elilungileyo. Masiqale ngeli lingelihlanga. Abantu abanelisekileyo bakholisa ungahambela indawo. Isizwe esanelisekayo sikholisa uba sisizwe sezidodo. Kukho abantu abapasa and standard 6 ngonoquku basaqhoma certificate abahambela indawo. Lo gama abantu abanganelisekanga kwelicala beqhuba besenza imitsi bebheka phambili. De abanye bonqandwa zinkwekhwezi. Bazawubuya ke nololwazi balufaka esizweni. Nogqirha namhlanje nengcaphephe zenzululwazi and zibonisa unganeliseki, ziphanda olulwazi ziphinde ngomsozi zenolunye ulwazi. Nasebomini ke bobuKristu ukwaneliseka and akulunganga. Kufuneka uba utsibile wabheka phambili khula njengomKristu. Likhona ke licala kwakhona elilungileyo lokwaneliseka. Lela bhekisa kulo ke ngoku Pawulos kwesahluko ethetha noTimothy. Apha uthi Timothy thina sinento edliwayo, sinento enxitywayo and sinento eselwayo, masaneliseke zezo zinto. Abantu abanganelisekanga bakholisa uba ingozi kakhulu. Uthetha apho uPawulos ngokubawa. Uthi ke kwakwesahluko abanye bathe ngenxa unganeliseki bemka bazibhodloza ngobuhlungu obuninzi. Amasela namhlanje abanga unganeliseki. Bantu namhlanje abathengisa imizimba unganeliseki. Bantu namhlanje bemeza inkundleni betye imali zabanye unganeliseki. Uthi ke wena njengendoda kwaThixo yaneliseka zezo zinto. Seza kwelizwe singenato. Uyaphawula uba siyawubuyela kwakulo singenato. UThixo akusikelele waneliseke into uThixo akunika.